Zakat zetará niki inkar goré, zakat zetará inkar goré, dito no sá, dito no sá, inkar goré. Mani hoó manúic eçé duwa. Uggwá asé dito no sá, ar uggwá asé inkar goré. Inkar goré de mumkin zakat de, inkar goré. Mani ki? Yián to hoó de zakat ke diya foribó de. Nauzubillah, folsofa beci de, montik beci de. Zakat ke diya foribó de. Añí duk goijjí. Foicá hamai, miskinor ke diya foribó. Hodin hodin Allah añáre hodin goró. Nauzubillah. Aún óile Allah to añárar tiya muhtaj ni. Zakat ke Allah mage de. Ele bor dile hol manúice ki goré? Inkar goré. Zakat or ki faida asé de? Gunari, duk goron, añára cúk goron miskine. Hé hono, in inkar. Zene inkar goré zakat wajib. Inkar goré de óile, inkar goriba to de óile to kafer. Lec, yani Islamor rukun inkar goijjé de. Ma'lum min ad-din bid-darura. Hámaha zana foribó, kessú hono ki no zane no. Zakat goron de to yani wajib de hoiba de. Inkar goijjé kafer. Itare murtador hukum. Toba gora foribó. Toba zodi inkar táke de óile, tara hákime zikka gora foribó, in masala ulama ókkol, tara hono hono gora. Tara hákime haçi felaibo, bade moidanot felai dibo, nomaz no foribo, janaza no foribo, te dinot neri giye. Tai ar uggwá honna zakat no de. Zakat no de, ite hono inkar gore de no. Te hoó de zakat diya foribó de foroz de añí zani. Zakat wajib de hoi fari. Walakin zebottú no nole de. Zebottú nel no sá de tiya iba. Tiya salak de. Tiya iba salak de. Enguri sai de no nole. Eloka manúic asé né? Zakat nelabar somot bedom ói zagói de. Duniya gura bol fak kara bare. Tiya ukkulottú háli ani bare. Tattú zakat nelabar somot bedom ói zagói. Tiya hisab gori, tiya hisab gori no zane. Hisab amma golot ói zagói, emon ekkán ói zagói, duan ekkán hoçé gaib ói zagói, tiya hodún hoçé luki zagói, tiya hisab goille kamil no óiye, bedom mikká ói zagói. Kiyólla? Ite Allaré bedom dahá do. Yá Allah bedom. Tiya foicár mazé añáre tui maf gori diba laiba, bedomor mamala goriba, azabottú basiyum. Te húde maincóttu tiya lobar somot bedom no. Yá kiyólla bedom no? Te zodi maincóttu 10,000 tiya bade zodi bedom ói zagói, 1,000 tiya lodde óile ar 9,000 tiya hoi no fare bedom. Ki? Allah ye tuáñra hobo ite bedom de, sóiyi. Ite zakat nelabar somot ite bedom óiye de. Lobar somot salak ói zagói, dibar somot kiyólla bedom, hodún manúic aiyé de no bái. Ham goráte gadáttu ham gorábo, 1 sekend no dibo. Tiya dibar somot, 1,000 tiya dibar somot ekkán, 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 ekkán hisab goribo. Lec. Lec. Tui zeén loito sór, héen diya foribo to de. Naki no? Hák, mizan hodin dui falda. Ek falda mizan, ezon ami ek falda mizan nile de adi ki dire. Ek falda mizan to manúice zali gori. Ek falda mizan tui ki lari dile motto, inge hos gori dile motto, fus gori fakke. 1 kilo motto, 2 kilo motto, 3 kilo boni zagói. Ki bera 3 ki, ere kela 1 kilo bera sai mabi de, bera 1 kilo diya. Ar ekkán mizan dile adá kilo ói de. Insane mizan to bon gori félaiye zon. Sallallahu alaihi wasallam. Bon óite óite mizan to bon gori félaiye. Tai, tala hoite bái, zakat hodiba, zakat hodiba, ze niki no de, zani funi, zani are gari gori no de, manúic íba fasik. Kafer no, fasik. Murtad no, kiyólla íte hono inkar no gorer. Íte inkar no gorer. Fasik, murtakib kabira. Ítare ki gora fore? Ítare ki gora fore? Ítare bole, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde hono añára ítattú dhebol loiyum de zakat. Dhebol loiyum de. Aiccé de 10,000 tiya né 20,000 tiya? Íba keéngori? Íba añára tuáñra no. Íba tuáñra farailla maincé ítara zakat dito hoiyó. Bekkúne hoór zakat no der, no der, no der, no der. No der, gari gori no der. Hókumotor zaiyóre insaf diye maincé. Íte zakat no der. Há, hókumote mate zakat no der kiyólla? No nela. Hókumote hariyóre aiccé de hodún 10,000 no 20,000 loi. 10,000 tiya zakat loi ar 10,000 tiya tar uore ki sáza, ar ílla maincé no gore. Sai fagala manúic goriba sai, bana to mo. Amar to manúic tai na goriba sai. Te ene mas hadirin, zakat goriba endilla ahammiya. Zakat no dile duniyar maze endilla masala, arekka masala asé duniyar maze. Ahérator hotá yad raikto. Ki masala? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ما خالطت زكاة مالا إلا أفسدته." Ze malor maze zakat aiccé, zakat ín no nalade óile, zakat ín mal ín borbad gorí félaibo. Keéngori? Kef? Dóro masalan, ekzone gali gorí aré, gali gorí, zakat no nala. No nala. Thiañ híinor zoriya Allaye uníntú dóngco gorí félaibo. Íno zaibo. 10,000 thiañ nala, 5,000 thiañ nala de, 20,000 thiañ guna zaibo. Zeén tuáñra dekó de diya. Yián dóro masalan, gudam fori giyói, wasa fori giyói, dhahañti mari loi giyói, naki no, endilla thiañ foicá bekkún suru loi giyói, becbák foicá ókkol ókkol tinle beci ói. Naki no? Sabab, báfi saile, ite zakat no di. Zakat di, misá hotá. Zakat dile hoilla gorí dos? Sual. Zakat to borabor diya fore. Sóiyi gorí diya fore. Zeén niki nomaz. Nomaz azan dile, ottó óile foroz óiye. Naki no? Tai, yá ki gora fore? Uzu bana fore. Ba nomaz, nomaz to gora fore. Héramot ikká óiye ar ki. Naki mon zakat nomaz asé na? Añí beci nomaz foijjí, 20 bosór, 40 bosór nomaz foijjí, beci Allar lá ebadot goijjí, yá nomaz tin ottó, tin ottó forim de. Allaye maf goríbo. Añí Allar woli boni giyói, buzurg ói giyói, halas. Allaye añáre makam tuli félaiye. Óibo né? Ó buzurg, nobire Allaye fañs ottó nomaz ek din to maf no gorí, tui nobir to boro goijjós. Em goríbo. Sair rakát nomaz tin rakát fori, dui rakát kiyólla aró beci óiye. Mosjidor maze aró, farar maze aró mosjid banai tara maincé beci golot goijjé. Hér banai félai. Fottí din gura tara uthí uthí nomaz foitte foitte laimte laimte añára iba hó giyói, doro giyói. Yá ki gorí? Sair rakát nomaz tin rakát fori, ek ottó ottó maf. Yá ek rakát ek rakát homai félai. Allaye maf gorí dibo. Óibo né? ما يصلح. ما يصلح. Sair rakát fora foribo. Yá zakat foribo endilla. Zakat hare diya fore de, ita diba de. Yá hoto maincé zakat dite hoilla hoba de. Tuáñra dekiba. Tuáñra goro hoba. Ar tuáñra hare edin beci asé de, ita hare dite zakat. Noya gari sá ita zakat dibo de. Bade fulic sá dibo zakat. Bolodiyar mudir dibo zakat. Kobila dibo zakat. Óine? Dor. Ke mudir dibo zakat. Tara zakat dibo. Thiañ hon dibo goi, bade zakat to hári gelo. Hade zakat? Be zakat ne? Le. Ar hodún to zakat aiccé hodún. Bekkún hísab gorí sailé hode 1 lak thiañ. Biyucó gorí. Naki no? To ki gorí? Homai féla. Biyuc no féla. Homaite homaite ikká tikká, ikká tikká, hári tári, tári tári. Aite, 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 25,000. 25,000, Allah yónte beci. 25,000 thiañ nelai zakat. Óibo né? Ei, 1 lak borabor nela, tui mone hoile mussa zagói, no hoile mori zagói. هذا حق الله وحق المساكين. Naki no? Tayyib. En óile zakat maincé borabor de né? No de. To zakat borabor no de, tattú Allaye mal fasad gorí félai diye. Tattú 1 lak thiañ bade 10 lak thiañ guna zagói. Gari raká háiye dheke 50,000, gudam fori giyé dheke 3 lak, tattú diya 1.5 lak, giyé de 3.5 lak thiañ. Etolla báiyain, zakat hodiba no dile endilla guna niyom mare. Ahérator maze Allah Azza wa Jalla ki hoó, "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون." Allaye bóle hoódde, ze tará bóle cúna candi re thiañ foicá zoma raké, hodúne fat banai raké kore. Hás. Góille de anonolis kore zindigi lóti aizagói. Tui duk gorí aiccós, yomma candi faibi diya. Allaye ítarare hoódde, zakat no diyé de, Hácoror din, ítara tiañ foicá cúna inore bóle Allaye mukuwa banaibó, jahannamor oinor mukuwa. Allaye de aró mukuwa dahái duniyai zobanar mazé. Agor maincé mukuwa no dekí. Mukuwa íba hoilla bábito ítara. Zendilla ki añára age kompiutar íba hoilla bóli bábitam. E kompiutar dekí ar otto e kompiutar íba hoilla. Kompiutar keéngori fare? E decóttu o decór mazé uggwá maincór faskot sura foóñsai dibo, keéngori fare añára bábitam na zobanar mazé. Yá ki? Yá manúic to foóñsai dibo bóli bábito kompiutar loi, kagos ókkol goitté goitté. Wallahi, hákikot hoór de. Tiañ do engori tiañ gola di, kintu baár decór mazé foóñsai bóli bábito, kagos ókkol héddur gorí bolla. Jaáñs taáñs no lage bolla. Allaye sailé fare, walakin tará óile bábe. Tai ki hoilam de? Há? Na, yar age to. Ó, mukuwa. Allaye bóle jahannamor oinor uggwá mukuwa banaibó, tiañ inore, foicá cúna inore uggwá mukuwa banaibó. Mukuwa íba hottór mukuwa íba hoi no fari. Zettór tiañ, zedún tiañ, ettór bútore bútore. 1 lak tikka óile 1 lak tikka cúna zakat no de tiañ foicá hettór óibo. Moli riyal na de óile hettór mukuwa óibo íba, Allahu alam. Aró oinor gorom. Jahannamor oin. Baade mukuwa goríbo bóle Allaye hoódde. Kuwal sai, istiri goríbo, dhak, dini dhak, fit sai, baade duk faile guzoille, Allar mataile Allaye ki hoibo? Háile cúndor gorí há. Tui tiañ zoma gorí, kintu cúna cúndi zoma gorí de, fat banai de na, há lo. Tottú lage de no ni, tiañ lo sóna. Háibar loi zoma goijjós né, yá há sóna. Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? Hoóde zetará niki zakat no de, ítar maloré Allaye uggwá cuja akra, cuja akra hoóde uggwá dhoóñr uggwá jahannamor mazé uggwá holla háf dóroner dhoóñr uggwá háf. Hondilla háf, Allahu alam, talfura. Diyan bóle giya zil asé, hottór íba Allaye zane hottór. Íba bóle kuttá mazé táibo ítar koboror mazé. Dini kal saina saina. Kiyamot fan. Kobor hondilla tor mal, tor cúna candi. Cúl faida. Illa ze goru sóolor mazé zakat takat no de, íin óile uri uri, añí tor zakat, tor mal. Allahul musta'an, khotir, wallahi khotir. Íin, ér azab. Yá baade Allah íte jahannami ne jonnoti baade hukum goribo. Azab íin hái félaibo age. Etolla añí tuáñra ki hoilam? Zakat hoóde íba Allaye nomazottu ek mikká sailé boro goijjé. Ére diyan sizor hók asé tolla. Zakat hoóde íba zene maf no.